So, סוף פון די פרשה שטייט דארטן ויצא איש ישראלית ארויסגעגאנגען ויצא בן איש ישראלית ווי בן איש מצרי ער איז געגאנגען ער האט געשאלטן נעבעך די אייבערשטער און מ'האט אים ארויסגענומען. So רשי ברענגט דארט בשם די מדרש מאי ויצא שטייט דארטן פרשה שלמעלה יצא. וואס איז געווען די פרשה שלמעלה? די לחם הפנים. ער האט חוזק געמאכט פון לחם הפנים. ס'איז א נארמאלע זאך די קעניג זאל עסן ברויט וואס איז ניין טעג אלט? א קעניג דארף עסן פרישע הייסע ברויט. זייט מען געבט מען פון א קעניג אלטע ברויט? די לחם הפנים האט געדארפט זיין א מינימאל פון ניין טעג אלט. אויב אזוי איז ער געגאנגען און ער האט געשאלטן. So דער ערוגת הבושם זאגט א beautiful רמז. זאגט ער די לחם איז מרמז אויף די תורה הקדושה. די פסוק זאגט אין משלי לכי לחמי בלחמי. So די צוויי מערכות פון די לחם הפנים איז דא צוויי מאל זעקס, יא? So איינס ו' אויף דער זייט און ו' אויף דער זייט איז מרמז אויף די צוויי חלקי התורה, די חלק התלמוד און די חלק המעשה. עס דארף זיין דווקא ו' ביי יעדן צד, ווייל די תורה איז איז מחבר געווארן מחובר געווארן דורך די שש עשרה משנה, און די חלק המעשה איז אויך זעקס ווייל whatever מען לערנט איז על מנת לעשות so it's six and six. Now איינע פון די שורשי האמונה איז אז יעדע חלק אין די תורה וואס איז אמאל געווען אפאר טויזנט יאר צוריק גייט נאך אן בזמן הזה, די תורה איז נצחיות, ס'בלייבט אלעמאל. די רשעים די אפיקורסים טענה'ן אז it's old fashioned, אונז דארפן האבן עפעס נייע, it's not with the times, get updated, מ'דארף זוכן נייע וועגן, ס'זאל זיין, דאס איז שיטת ה liberals, ס'זאל זיין שיינע temples, און ס'זאל זיין מסודר, מיט microphones, אלעס אזוי ווי די גוים. יא, יעדער איינער זאל פארשטיין וואס ער פארשטייט. Now, די, דאס האט ער מגדף געזען. ער האט געזען די אלטע, די לחם הפנים, ס'איז ניין, ניין טעג אלט, די תורה איז, מצוות איז old fashion, דאס ברענגט מען פארן קעניג, מען דארף ברענגען נייע זאכן, איז ארויסגעגאנגען און מגדף געווען, ממילא איז געווען די ענין, וואס האט מען געטון, וואס איז געווען די תיקון, מען האט אים ארויסגענומען למיתה אינדרויסן, למען ישמעו ויראו, יעדער איינער זאל זען, זאת התורה לא תהא מוחלפת. יענקל גאלינסקי איז געווען א הארץ patient, האט ער געזאגט ער איז אמאל אנגעקומען אין שפיטאל, און ער האט געשמועסט מיט די דאקטער, פרעגט ער די דאקטער וואסערע קאר פארט כבוד הדאקטער, זאגט ער א BMW, זאגט ער ווי לאנג האסטו שוין די קאר, זאגט ער זעקס חדשים, זאגט ער פארדעם האסטו גענוצט א טעקסי? הייבט אן לאכן, נעה, איך האב געהאט א אנדערע, זאגט ער וואס איז שלעכט, אלטער האט זיך צובראכן, זאגט ער וואס פארשטייסטו נישט, איך האב עס upgraded, איך האב אוועקגעגעבן די אלטע, און איך האב עס upgraded פאר א נייע, זאגט ער וואס וואס איז שלעכט געווען פון די אלטע? זאגט ער איך וועל דיר מסביר זיין, כסדר איז דא נייע gadgets, נייע upgrades, און ממילא ס'איז באטעמט, it's pleasurable, ס'פילט גוט צו גיין אין א נייע זאך. פרעגט מיר רבי יענקעלע, ווען דו וואלסט געקענט באשאפן די הארץ, you could have added a upgrade to the heart, וואס וואלסטו צוגעלייגט? זאגט ער, listen to me carefully, די הארץ touch עס נישט, ווילאנג דו מוזט עס נישט touch ן touch עס נישט, כל המוסיף גורע, ריר עס נישט צו. זאגט ער, זאגט רבי יענקעלע, געב א קוק, א זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן פון ששת ימי בראשית, לאז עס, don't touch it, אלעס איז אזוי ווי עס איז געווען, אלעס איז נצחי, ס'פעלט נישט אויס צו touch ן. וואס איז די, וואס דער באשעפער, וואס מענטשן האבן באשאפן, דארטן דארפסטו האבן זוכן אלץ נייע און אלץ בעסער, but די original זאכן, זאת התורה לא תהא מוחלפת, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.